Rok romantyzmu w dwójce. Jesień 1836 roku. Podczas rejsu do Aleksandrii Juliusz Słowacki te słowa zanotował. Podróż morska, brzegi znikają, mgła, stada bocianów, pod Aleksandrią zachód słońca. A poza tym zapisem dziennikowym jest także poetyckie odwzorowanie tej chwili. Przyniósł to odwzorowanie wiersz, który teraz usłyszymy w wykonaniu Michała Żebrowskiego. Hymn. Smutno mi, Boże. Dla mnie na zachodzie rozlałeś tęczę blasków promienistą. Przede mną gasisz w lazurowej wodzie gwiazdę ognistą. Choć mi tak niebo ty złocisz i morze, smutno mi, Boże. Jak puste kłosy z podniesioną głową stoję rozkoszy próżen i dosytu. Dla obcych ludzi mam twarz jednakową, ciszę błękitu. Ale przed Tobą głąb serca otworzę. Smutno mi, Boże. Jako na matki odejście się żali mała dziecina, tak ja płaczu bliski, patrząc na słońce, co mi rzuca z fali ostatnie błyski. Choć wiem, że jutro błyśnie nowe zorze, smutno mi, Boże. Dzisiaj na wielkim morzu obłąkany 100 mil od brzegu i 100 mil przed brzegiem widziałem lotne w powietrzu bociany długim szeregiem. Żem je znał kiedyś na polskim ugorze. Smutno mi, Boże. Żem często dumał nad mogiłą ludzi. Żem prawie nie znał rodzinnego domu. Żem był jak pielgrzym, co się w drodze trudzi przy blaskach gromu. Że nie wiem, gdzie się w mogiłę położę. Smutno mi, Boże. Ty będziesz widział moje białe kości w strasznie oddane kolumnowym czołom, alem jest jako człowiek, co zazdrości mogił popiołom. Więc, że mieć będę niespokojne łoże, smutno mi, Boże. Kazano w kraju niewinnej dziecinie modlić się za mnie co dzień, a ja przecie wiem, że mój okręt nie do kraju płynie, płynąc po świecie. Więc, że modlitwa dziecka nic nie może, smutno mi, Boże. Na tęczę blasków, którą tak ogromnie Twoi anieli w niebie rozpostarli, nowi gdzieś ludzie w 100 lat będą po mnie, patrzący, marli. Nim się przed moją nicością ukorzę, smutno mi, Boże. Jutro o tej porze...